Актеры дӕсныйады ӕрфытӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр театралон ахуыргӕнӕн куырдадзты басгарын кӕй фӕнды, уыдонӕн хорзгӕнӕн. Ирон театры сценӕйыл ацыдысты ӕвзӕрстытӕ Щукины номыл училищемӕ. Ӕдӕппӕтӕй 10 бюджетон бынаты. Училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуынӕн театры, кинойы суинаг стъалыты сӕ курдиат хъӕуы куыд хуыздӕрӕй равдисын, аргъ та сын кӕны профессионалон жюри. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уадз кӕлӕд уый хуыскъ, мӕн гуыркъонард кӕны. Ӕмдзӕвгӕ, монолог, прозӕ, кафт. Ирон театры сценӕйыл ӕвддӕс лӕппуйы ӕмӕ чызджы. Уыдонӕй алчидӕр ӕрбацыд йӕ бӕллиццы фӕдыл. Фӕнды сӕ актер суӕвын, ахуыр кӕнынмӕ Щукины номыл училищемӕ бацӕуын. Уыимӕ ма бюджетон бынатмӕ. Уыдонӕн балцӕг та райсӕн ис ам. Уӕвгӕ сӕ размӕвӕрд нысанмӕ фӕхӕстӕгдӕр сты, ахызтысты районты ӕхсӕн конкурсы фыццаг къӕпхӕны сӕрты. Дыккаг къӕпхӕны фӕстӕ сбӕлвырд сты дӕсхуыздӕры. Уыдон ацӕудзысты Мӕскуымӕ, ӕмӕ кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕнцон нӕу, уӕддӕр сӕ разӕнгард кӕны Уӕрӕсейы театралон ахуыргӕнӕн уагдӕтты сӕ хуыздӕрты студенттӕ кӕй суыдзысты, уый. Я очень волнуюсь. Это мой первый опыт. До этого я занималась хореографией, закончила Владикавказский колледж культуры. И теперь решила попробовать себя в актерском мастерстве. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, куыд рауагъдонтӕ, афтӕ суинаг абитуриенттӕ. Уыдон ацы ӕвзӕрстытӕм бахауыны тыххӕй фӕфӕстиат кодтой фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнӕн рӕстӕгӕй дӕр. Ныр сӕ фарсмӕ сты сӕ ныййарджытӕ. Изначально я вообще не собиралась поступать в театральный, я думала, что у меня не получится, но в конце года уже вдруг пришло сообщение маме, что вот набирается такая группа, поступает, она в Москву отправляется на обучение. Вот, я решила попробовать добавить литературу. Как-то у нас получилось, мы добавили. Вот. Я очень люблю театр, поэтому решила попробовать. Для меня это показатель, на каком я уровне. То есть мне дадут какие-то советы, скорее всего, и я получу какие-то новые умения, навыки. Конкурсы архайджытӕм алкӕмӕ дӕр бӕстонӕй кӕсынц жюрийы уӕнгтӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ ӕмӕ ирон театры аивадон разамонӕг Уалыты Гиви. Уыдон ныридӕгӕн тынг тыхсынц дарддӕр актеры дӕсныйад семӕ цӕсгомджынӕй чи ахӕсдзӕн, уыдоныл. Мы сегодня выбираем себе коллег. Нам работать с ними на сцене, играть вместе. И я очень надеюсь, что та молодежь, которая сегодня придет, действительно любит театр, а не себя в театре. Кстати, сегодня в жюри вот в основном мне очень приятно это осознавать, что большинство это мои однокурсники. Это сейчас тот костяк театра, на котором держится весь репертуар. Ацы студенттӕ Мӕскуыйы цӕрдзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты лӕвар. Афӕдзы фӕстӕ ӕрыгон актертӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхдзысты республикӕмӕ, сӕ уарзон театримӕ бафысдзысты куыстадон бадзырдтӕ. Фӕлӕ ӕвзӕрстыты сӕйраг нысан канд курдиат нӕу, фӕлӕ ма ирон ӕвзагыл хорз дзурын. Ахӕм хуызы кадртимӕ фарста аиуварс кӕнынмӕ ӕххуыс кӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ культурӕйы министрад. Это 10 человек, которые приедут в Москву, в большой город, и погружатся, погрузятся они в такой мир театра, да, им всем кажется, что это очень легкая профессия, что это такая романтика, они не понимают, насколько это будет сложно, насколько это будет для них невыносимо какие-то моменты. Для нас очень важно, чтобы эти люди вернулись обратно и пополнили наши ряды в Осетинском театре. Уӕлахиздзауты нӕмттӕ ныридӕгӕн бӕлвырд сты, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон театр тагъд рӕстӕджы фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн ног курдиӕттӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕртты.